39 to'qqizinchi kun tug'di aligning o'g'irmishqi xat yozib avatganligi eytiludi alig duvat qog'oz so'radi xat yozdi xat bilan o'z ishining hozirligini ko'rdi. yaratgan tarbiya qilgan, kajurgan egam deb xudo nomi bilan so'z boshladi dedi "Men xudoning nomini yozdim bu nom har turli kasalga davodir Kuda'nın <Khıdağım> binlerce köp hem sana eğitmen ki, onun için fenalık yoktur. O, varlık çallıklarını halıgın içi yarattı. O, hayatlık için rızk verildi ve trik tutuldu. O, hemmege kadir, hakikatini ve kanununu yaratkıcıdır. Yaratkan iğeminin hemme halkı küçü tuttu. O, kök Osmanlı yarattı, kün ve ayni yorudu karangu tün, yoruk kün ve sanaklık yıl aylanı yarattı. Bu pelekni yarattı, tünmay çögeleydi. Kudanın hükmü takdiri bilen aylanıdı. Yaratıştın avval takdir kazanı belgeledi. Kazağı razi bol, boyun ey, onunla ağaç. Nimini halası kıldı, nimini halısı kıladı, nimi desi boldi, nimi boludu. amialiddin sona salom ko'nglimdikini aytib esallik haqida xat yozdim ay zerak sening omon esanmi tinchliqmi zamon yukini qandoq ko'taroisan sening yaxshi qiliq odatlaringni angladim bu zamonda sening tantushing yo'qlii bildim xudo sana yaxshili ato qildi bilim fazilat idrok va aql o'lish qipdi Aşında halk mecazını mən anladım. Ey güzel yüzlüküm, seni arzu kıldım. Kırındışın ögdülmüşünü əvettim. Sözümünü ve çüşünüp bilgelerini yetküzüdü. Sen yakın tukkan kırındaşlarını tərk kıpsan, şehir kent halkın yüz örüpsan, ibadet kılış üçün özün yalğız taqqı çıxıp ta et ibadetin bək uzun qı sozulubdu. Kayrındaşlar sana ne mi kılgan idi? Ne için yüz örüdün? Bana içip eğit. Eğer sana zulüm zahmet yetken bolsa, bu yage kel, bu kaygı alemlerini bana eğitkin. Ben sana küş bilen adalet birey. Bu yage şat horam külüp yaşa. Kayrındaştın kayrındaşkı mənpe et yukudu. Mənpe et bilen insan lezzet alıdu. Kavim kayrındaşla bilen biriş geliş kiliş kerek. Dost adaşlığa belen arılış gerek. Kaya'da inahlık yıkıllık olsa, şu işte menfaat buludu, bunu göngül koy. Şiir tüzgeçini mi deydu, anla. İş i̇ki kişi yarışsa, aman paydı görüldü. Konur yer yeşil su belen yaraşkallıktan arısızın mınkıl gül çiçekle külüp içildi. Kırındaş, ya ki dostla yarış inak yursa, bilgin ki ulardin yana qavm qirindoshlar paydo bo'ladi. agar ibodat qilish uhu uyaga bog'in bo'lsang ibodatni shaharda qil bu dinning yo'li shahar kantda muqaddas ibodat yo'li ko'p tur. nazar solsang bunchalik fursat uyadi yo'q ibodat uchun avval ko'p bilim o'rgan, bilimsiz turib qilgan ibodatdan foyda bo'lmaydi Ikki turli kishi kishi otidi

bilimsizning qilgan ibodatiga qaraganda bilimlikning ulig'inining savobi yuqoridir shahar kanlarda qiladigan ibodat ko'pdir uyada bu qilg'ining buyadii yrii'i ytmaydi sening uyadagi ibodatingning biri namozdir yana biri ro'za tutasan ay o'g'il u bunan boshq nema ibodat bor tiling bilan so'zlab mana ko'z tibba san anda də zohid deb otolding

bu so'zga amal qil ey yaxshi kishi mard ar er, kishilar orasida o'zini yo'shiridu yuz yil ibodat qilsinu uni ozdab bi ibodatni yoshirin qil kishi ko'misin bu so'z sirim edi echib so'zladim buyoq kel, shahar kanta ibodat qil har xil yaxshiliqqa eshik echilsin xalqqa poydiliq bo'l hojitiga yora Qərindəşlərə bağrını aşqın yıqınlıq qıl. Köpdigən yetim yaqı tulluğa, ya gözsüz, paləc, ağsaq çolaqlağ nəzər sal. Fərz namazını cemaat bilən billə ötə. Kəmbəğənlərin həci, cümə namazını oxu. Halal dünya tapqın, kəmbəğənlərə ulaştır. Kişilərin qolunu tutqın, hazır cavab yolancık bol. bu sanalgan xizmatlarning hammasi toatdur bu toat bilan hamma rohatlik bo'ludi bularning hammasini tashlab o'zing yolg'iz namoz o'qib ro'za tutding ay xushbel namoz ro'za hammasi o'zingning poydisidur o'z poydisini tilguchi mehrisiz bo'ldi kishilarning sarxili kishiga mehribon kishilarning tani shundoq degan edi kişilerinin yakışısı öz paydasının keçip, müşakkat çekip başkalarının paydasını közleydi. Kişi köyüm bolişi, mihri bilen içinip, ulağı yakşı yol köz dişi gerek. insan oğlu paydiyet küzüdüğen boluşu gerek. Paydiyet küzmeydüğen kişi, toğuluplu ölgünü yakşı. Kişinin yakışısı kişiye paydiyet küzüdü. Bundak yakşı kişi halkının nimetudur. qaysi banda ibodatgala ishongan bo'lsa tangrini rozi qilish yo'liga erisharmidi Sen xudoning roziligini tilasang musulmonlarning roziligini tila so'zni uzartma xudo sening ibodatingga muhtoj emas o'z qulliqingni ado qil nomingning yaxshi bo'lishini tila kimning nomi qul bo'lsa uning qilmishi ibodatdir ibodat qilmaydigan qulning nomi taqlid taqlidtilli iborat. ibodat qil ibodatni to'xtatma mana bu qulhdir toat ibodatga ko'ngil qo'y va bu yo'lni mahkam tut bilimi kang noayti yaxshi aytgan. buning'a amal qil ey qo'li ochiq toat ibodat qildim deb ko'p mag'rurlanma xudoga ibodat qil ibodatli kishi azizdir xudoga ibodat qil bu sening qulluq qilg'iningdir lekin ibodat qildim deb g'o'shingni yo'qotma ey o'dg'ormish andi seni chaqirtsam meni o'z poydisini ko'zlayotidu deb o'ylab qolma agar kalsang poydimanasaa bol agar kammasan maa hech qandaq ziyni yo'q seni xalqqa yaxshilik qilish uchun chaqiroan bu yaxshilik xalqning poydisi uchundir buni rad qilma man aytgan bu so'zlarga diqqat qil to'g'ri bo'lsa uyadin qopib buyaga kal mening bilan turg'in mana yordam qil kambag'allarni mol dunyo bilan yo'lab yaxshilik qil bu sen uchun savobliq men uchun yaxshi nomdir qodir xudo ikkili dunyoliqingni bagisidir meni yaxshilikqa yetakla o'zing yaxshi bo'l kishi yaxshi ardin yaxshi yo'l topadi mening yaxshilik qilishim uchun sabab bo'l xudo sanga yoxshiliq ata qiludu ey polvon tojik donishmini nimadaydu angla tojik olimlarning shehriti yeyilg'ondur begi xalqqa ishonhlik yaxshi bo'lsa uning poydisidan barcha xalq baxt topudu o'zingnin yaxshiliqini izdama begingning yaxshiligini izla begi yaxshi bo'lsa bu xalq uchun poydaliq ovom yaxshi bo'lsa bir o'zigina bo'ldu begi yaxshi bo'lsa xalq yaxshi kun ko'radi kishi deyishidu kishi degan kim kishi o'z ishi bilan boshqalarga manfaat berganlardir barcha inson o'g'li yaxshilikni so'yidu qaysi narsa yaxshi bo'lsa shu maqtiladi yaxshilik xalqqa foyda yetkazish bu foyda bilan xalqni holovatlik qilish demakdir yaxshi kishi xalqqa mehribon bo'ladi Mihriban bol, yaxşı adam boğunun şu. Xetim arkalık, manı bu sözlerini sözlüdüm. Sözümünü tükettim ve kalemle kuruttum. Bunun dün başka yeni kandık sözüm bosa, Kerindişin öz tili bilen yetküzüdü, ey ay yüzlüküm. Xetini türüp bağlıdı ve üstüge tamğı besip sunup bədi. Ögdülmüş derhal koluğu aldı. Elik etti. Bağın, yani kandık kereklik söz bolu diken, onunki yetköz ey dana. Tırışkın, onu menin aldımgı keltür, onunsuz aldımgı kuruk kemme ey batır. Bilimlik kişi ney mi deydu, Anla. Zirek elçini evet, sözün mü onunki tapşur. Emdi sana, yani ney mi söz tapşır ay? Hem mi söz özünde, ey könglü tüz. Ne mi deyiş gerek bosa, öz ağzın bilen sözle. Çağrı seni mi sen şunu kılkın. Hop de ögütülmüş, durup çıktı. O şundak yakışık oluk bilen terbiyeyle geniydi. Etini mindi ve kozgulup öyüge karap yol aldı. Kilip eti dünçtü, öyüge kirdi, bel veğini yaştı. Kuyaş kayrılıp yenge beşini ekti. Yoruk dünyanın menzi girimsem bolup kızardı. Asman kakilini töven selip yoruk yüzünü yaptı çıraylıq zulpe yokuru tövengi yeyildi. Turup taharet aldı, hüpten namazını okudu. Töşek saldı, yattı ve bir az uxludu. Çöçüp oygandı ve beşini kötürdü. Tuman asman yüzünü karı rengi tüsüge kırgızdı. Ornudun turup taharet aldı ve bamdat namazını okudu. Dua tesbih kılıp bir az kütü. oq ipakdek duglak quyosh yalkisini ko'tirdi jahon kulimsiragan ochiq yuzdak yo'rdi